trabajando el freezer, ya finalizando ya el servicio. Aquí está. También le puso boca nueva, ventilador de boca nueva, ese freezer. Ahí está, algo nuevo. Esto nuevo, esto movido, ya. Ese no puede estar. Le trocó ese, con 120 voltios. Le puso este, a 15 voltios. Ahí, bandilla. Le puso un ventilador nuevo. Ahí está. Trabajando todo perfectamente bien. Esa es una parte del freezer, ahí está también trabajando.